Ronghang zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Tuliram Ronghang long live. Tuliram Ronghang long live. Hemprek unity. Hemprek unity. To choi punon. Lasi dolo bagi puthot. Fitri kali ma. ASDC long live! Long live! Long live! ASDC long live! Long live! Long live! Tuliram Ronghang zindabad! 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 Doctor Tuliram Ronghang zindabad! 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 Doctor Tuliram Ronghang zindabad! Zindabad! Interest alangtum ajir dingklui pen laso Hemprek kehang asong abang thirthip thip si dolang. Laso ajoine si nelitum MP akehai, neli MLA, nelitum nangdunlo. Lasi kevangji arni asai angdeng an tame alangtum kemang akam, Hemprek asai angdeng kedang an akam tame nelitum ta cherapdunji. Lapen ke Hemprek aputhak non alangtum isi a-forum seng ASDC lapen ke James Hanse, APHLC lapen ke ako, la KSA, KNCA atum aphan non la, mo achiklo, first week achiklo, first week malom alang Chief Minister official hangpo pulo, alangtum pen chingki chethanpo la Autonomous State aputhak. Lasi atumi neli damlo chingki chethanlo, lapen Autonomous State aputhak. Alam aputhak si chingvaipo lapen nelitum tame MP akehai ta dunji, neli ta dunji lapen MLA akehai atum ta dunji. Choi bon. Political asong kaprek hospital Hemprek apharman nang. Hemprek apharman si kevang lasi. Kaprek aphan lake pini aphan nangdun kali. He Hemprek kachesong alam aputhak ke nelitum ta aphrang ta kroi apot lasi la. Pini lake Autonomous State Demand Committee, Hemprek kehang asong, labangso asong kekim cheng pen ningkan phlikep kepleng arni lo. Lasi labangso apharman si dak nelitum kadokave pangrumlo lapen dak vang un-an atum vanglo. Labangke nelitum Autonomous State kehang arni pusi nelitum talonlo. Amahang kethek arni pusita pini arni kepanong abangke lake Autonomous State kehang arni, Autonomous State Demand Day pusi nelitum panong. Si ASDC keseng cheng ahut abangke lake inut banghini kadokave isivet asong pule keseng kali. ASDC keseng cheng ahut abangke kadokave chelangpet si keseng. Dak ke Congress halaso ahut Congress atum si council charilo, MP MLA dolo. Ta halatum pensi ASDC ke kekimlo. 1996 aningkan Aru achiklo pini tarik 17 arni. Seta pen hadak latum ta vanglo. Non halaso ahut amen parnu nangkokpo. Rohinghi akehai ke council along a chairman lo. Chairman akehai lo alangli abang. Pen lason thaksi MLA atum ta dolo. Hadak senglo, ASDC senglo. Seta kopai kelangno pule punang. Aphi abangke sorkar atum nangkarchudunso pen ajok laso ASDC aphan nangthakdunsi Kasdikom pu nangklangrok. Pen halaso pen ajoksi dak ke mane kachibong kachihuri nangpedolo, angton dolo seta la ASDC pu abangke jong hele sung seta sungpiklo ahut bang pharo kethom, bang pharo phli, bang pharo phongo ansi jail kejang. Hile guli cho atum ta dolo, kachi atum ta dolo, lathi charge kadokave lahai, kadokave pholo seta chechak lun pensi halaso ahut klemsi, sorkar pen, government pen lo kachetok sukti lo, accord lo, halabangso abang chengso la, chief executive member alangliphansi hanglo, pen MP aphan ta hanglo, pen anpar abang ta Doctor Jayanta Rongpi ta, pen Elwin Teron atum ke speaker pusi hanglo, pen dolang kaprek kaprek asong atum aphan ta, APHLC a president akehai aphan ta speaker pusi hanglo. Kehang ke song thom, song thomkep anbak asong aphan hangdet. Alangtum Dima Hasao district pen ta nangchetongdun do ma? Dima Hasao district abang ke lake ASDC hadak dolang, district committee do, latumsi vanglo he. Kaprek atum aphan ke nelitum hang ta thekthedetlo, amatsi la methang ASDC atumsi vangchotlo Dima Hasao district. Tangte sir, dak pini amahang kethek arni pen pachetonsi nanglitum mo non kevangji arni rat atum akemang aputhak nanglitum pini ke step kedeng mo ison do ma? Pini amat ta memorandum pipo. La isi lo, la pini ke Autonomous State Demand Day pusi ke-irlo mati. Si pini amat ta itum memorandum pipo ha Indian Home Minister aphan, lapen Assam Chief Minister aphan, pen dak Karbi Anglong CEM aphanta piji, labang athom aphan ke memorandum pi. Pen mo pen neli ningjelo, kevangji arni abang ke joint movement si klempo. ASDC ke klemklelo. Halaso forum seng-etlo mati. Forum for Hills Autonomous State ke seng-etlo. Si hadak abang si, kadokave ta chingrum si, itum Hemprek hang nangpo pen, laso ateng man hang theklo pulote, a Hemprek ta longpo. Si, la non a CEM lo, laso ta alangli ke Congress a CEM lo, Congress ahut. Ta alangli chamber along damsi chingvai damlo. Te itum thurpak lo pulote khang unpo, thurpak pete khang un-elo. Lasi thurpak nangpo. Laso ateng si la non a CEM abang kroilo. Pen halabangso all party organization amei along non CEM akehai pen neli si meeting preside lo, pen program denglo, rel rukho pulo, pen laso rel rukho bikok pen ajok India government halaso bill abang ponpedetlo, phereduklo. Amonit bang 500 bangso chetong, seta party tin pen do-etlo pusi, haladak government theklonglo latum, laso bill le pon ta hadak thurpak khangjangpo pu theklongsi, non an ta halaso Boro aphan ST Hills kepiji pu a bill abang ke ponpedetlo. Lasi pini ta hala helo nelitum kamatha, non ephrang kevangji arni abang ta kadokave thurpak pen, mane inut banghini lake 100 angbong pen 100 pu abang ke lake un-elo he, 100% pu ke. Seta ke-ongdung, ke-ong muchot amonit atum abang si dak ahong kothon atum abang si dak chedonlo pulote Autonomous State kelongledetji akam ave. Athe Autonomous State pu abang ke lake India government a planning, India government a policy, je Assam thak nangnelo, nangtum separate state nangnelo, nangtum ke Autonomous State le non. Hala ke netum kehang ore ahormu kali, dak Karbi Anglong, Dima Hasao arat aphrang pen kehang ke separate state pu. Ta laso separate state alar si Assam thak nangnelo, pusi nangtum la Autonomous State le cherai non. Lasi laso ahormu abang ke government aning kehang akam lo pusi dak chelangpetlo pulote, ongdung muchot atum, ong muchot arat chelanglo pulote, India government ke kroikredetji alam avelo pusi nelitum matha. Lahelo alam athepi abang. Pini ladak nanglitum amei along chief guest komat aphan si kehang? Chief si chingrumpet hala kecheng ahut ason a Congress MLA, a MAC kadokave atum, chairman ta, CEM ta pu halaso cherap rappet bom pu asonte halaso si Hemprek longlongji. Seta chethak thukrai pusi Hemprek longledetlo. Si MOU abang si pusi itum council ajakong pebat pu an abang si longchotlo. Lasi pini arni ta nelitum hang-et, CEM akehai aphan ta hang, pen Elwin Teron akehai aphan hang, Dhorom Sing Teron akehai aphan hang, APHLC atum aphan hanglo, aluhi pusi nelitum chohanglo. Alamthe abang ke chesong rappet nang, chesong rappet pete itum kam chokchedeji. Inut mane asong chesong vong, mane asong chesong vong pu abang ke kam chokche. Hala helo nelitum kemang dam, lapen hala abang ke a forum dolo. ADC along si vang-et nangji pu kali. Ta jirpo asong saidelo pusi pini nelitum labangso katalon arni pusita alangtum aphan aluhi pu ahisap si hanglo. Pen chesong rappet nang pusi chekroilo. Do dak council kedo atum ta kroilo. Ba MP MLA atum kroilo. Pen ongdung asong atum kroilo. Pen laso kekroi pen ale theklong-etlo aphrang ta. Alamthe ke Boro, Karbi Anglong Boro atum aphan ST Hills a status piji pu India government pen labang ke lo chetokdetlo. Aron re labang ke. Aron kali. Seta aron kali seta India government atum chetokdetlo. Chetokdetlo, bill ponpo pulo, parliament along pe-pass po pulo. Ta halabangso arni lake 2016 aningkan lo. Amatsi sik-olo pusi neli pen hala Jayanta Rongpi aphan neli chingvailo. Lapu kailo, Rongpi sahu, CEM along le dam nang. CEM le all party a-meeting pehang nang. Pen all party pen itum program, andolon program chengdet nang. Lalo pulote itum halaso bill abang ke parliament along keponji aphan khang unpo. Halasi, laso ateng